Bien. ¿Qué más debemos saber? Los ruidos cardíacos. Tenemos el R1 que se va a dar por el cierre de las válvulas auriculoventriculares y el R2 por el cierre de las válvulas aórtico y pulmonar. Bien. Entonces vamos a hacer acá un gráfico que nos va a ayudar a orientarnos sobre estos ruidos cardíacos. Acuérdense, estos dos ruidos son fisiológicos, ¿bien? Entonces, acá vamos a tener el primer ruido cardíaco y acá el segundo ruido cardíaco. ¿Qué eventos se van a dar en entre el primer y segundo ruido? Vamos a ver la contracción isovolumétrica, seguido de la fase de eyección. Bien, luego viene el cierre de las válvulas aórtico y pulmonar. Primero, siempre acuérdense, se cierra la válvula aórtica y en segundo lugar, la válvula pulmonar. Y luego vamos a tener tres eventos más. La fase de relajación isovolumétrica, la fase de llenado pasivo, que se da un 80% del flujo de la sangre total, y luego un llenado ventricular activo, que elimina el 20% de la sangre restante. ¿De dónde viene ese 20%? De las aurículas. Bien, entonces acá tenemos la sístole y acá tenemos la diástole. Bien, entonces vamos a tener este gráfico para guiarnos. Normalmente, como les decía, tenemos que el cierre el segundo ruido se va a dar primero el cierre de la válvula aórtica y luego en la pulmonar. ¿En qué casos vamos a ocultar este segundo ruido desdoblado? En la inspiración. ¿Ya? En la inspiración podemos ocultar el segundo ruido desdoblado. Pero tenemos eh, casos patológicos. ¿No? ¿En qué casos patológicos podemos ver o podemos ocultar, perdón, el segundo ruido desdoblado? Cuando tenemos una hipertensión pulmonar, por ejemplo. ¿Qué pasa en la hipertensión pulmonar? Acá, en la fase de inspiración, vamos a ocultar el segundo ruido. Primero, más intenso, vamos a ocultar el cierre de la válvula aórtica y en segundo lugar, el cierre de la válvula pulmonar. El cierre de la válvula aórtica va a ser muy severo, ¿ya? Se va a ocultar muy, muy fuerte. ¿Dónde lo podemos ocultar? Esto en hipertensión pulmonar. Y otro caso puede ser una hipertensión arterial. Aquí va a ser al revés. Primero se cierra la válvula pulmonar y luego se cierra la válvula aórtica. Bien. Primero se cierra la pulmonar y luego se cierra la válvula aórtica. Ojo, estos dos casos se dan en inspiración, pero podemos ocultar un segundo ruido fijo, ¿no? Un segundo ruido desdoblado fijo. Quiere decir que no solamente inspiración, sino en reposo, en expiración, ¿no? ¿Dónde lo vamos a ocultar? En la comunicación interauricular, en la CIA. Bien, en la CIA. Ya. Otro dato importante que deben saber es que este llenado activo, este 20%, se va a dar por la contracción auricular, también denominado refuerzo presistólico.
refuerzo presistólico, porque ocurre justamente antes del inicio de la sístole, ¿no? ¿Y qué patología puede afectar acá? Va a ser la fibrilación auricular, ¿ya? La fibrilación auricular. Bien, entonces vamos a hacer otra vez el cuadrito para guiarnos bien. A ver, vamos a ver que nos salga esta imagen, ¿ya? Entonces, nuevamente tenemos la fase sistólica, el primer ruido, ¿no? Y la fase diastólica, ¿no? El R2, R1, R2. Bien, entonces, nuevamente vamos a dibujar los eventos del ciclo cardíaco, ¿ya? Con verde la vamos a poner, ¿ya? La fase de contracción isovolumétrica, la fase de eyección. Y acá vamos a dibujar la fase de relajación isovolumétrica, la fase de llenado ventricular y la fase de llenado ventricular activo, ¿no? Primero pasivo y luego activo. Bien, entonces acá vamos a ver que también tenemos un tercer ruido, el R3. El tercer ruido es esta dibujado acá, ¿no? Este rectángulo, ¿no? Eh, bueno, este cuadro largo que he dibujado, ¿dónde está ubicado? En la fase de llenado ventricular activo, perdón, en la fase de llenado ventricular pasivo. Aquí es donde se va a dar el R3. El R3, el tercer ruido, va a ser por un rápido llenado ventricular. Y puede ser fisiológico. ¿En qué casos fisiológicos? En niños y en gestantes, por ejemplo. O patológico. ¿Ya? O patológico. Por un aumento en el volumen y en la velocidad. ¿En qué casos, por ejemplo? En insuficiencia cardíaca. Insuficiencia cardíaca congestiva. Bien. Y por último tenemos el cuarto ruido. Y el cuarto ruido sí o sí va a ser patológico. Entonces, este es el R4. Va a ser por un fallo en la relajación. Fallo en relajación, ¿no? Este cuarto ruido por lo general se da en corazones ya envejecidos, ¿no? Que han tenido infartos, en corazones postinfartados, insuficiencias cardíacas tardías, ¿no? Una insuficiencia cardíaca tardía. Ahí vamos a tener el cuarto ruido. ¿Y dónde se va a dar? Justamente en la fase de llenado ventricular activo, ¿no? En el refuerzo presistólico. Ahí, ahí podemos ocultar el cuarto ruido. Bien. También van a ocultar, se puede lograr ocultar un chasquido de apertura, el chasquido de apertura, que esto va a ser muy, por así decirlo, patognomónico de la estenosis mitral.